Nyanduko. Teba. Naki bono? Naki baba ogosoa rioka iga oyo necho? Bono omanyete eye ekorokwa enyomba ase inche tabwati erieta rinde riokorokwa. Yaani nonya esimi yaye tokobwata kemunto? Ngote esimi neyane. Inche nagorete esimi ne chibesa chiane, ninche mbaete nonya ne enamba yao nintaka nabo ngo delete bono iga. Kende nki oyo orakore. Sawa naye gwateba gose kwagora esmartphone kora. Eh ooh otete konyambukisa ase orasa kong'ambukisera oborwaire bogotwara kabambe. Nakokwambukisa obotaka. Eh obotaka. Pole rende aye bono intwe noo tonakwataete. Naki natagete kwani amang'ana ane aye ndete ningotebi ng'a nyare okagete. Ekero nki ekomina. Aye tiga tata tiga. Aba yaani tingokuna. Nki ndakoroche kisoro gose nkorera. Yaya orase kong'ambukisa obotaka nomotaka ore nyanduko. Nomotaka ore. Nonya kwane koroka netuki eye ogasabete. Gaki morani neyane kemonto gaki tingosaba nakoroka morani moramama. Bono Eh. ekoerende ekoende ere ng'a kwagorete? Emesa. Eh, emesa eye. Emesa eye baba noroche buna ere nkari? Eh. Chiribu saba. Chiribu saba? Eh. Yaani okarora togora amakendo chiri sa chiribu saba? Yaani gwacha mwane kondama. Rikendo boronge igo ogore siringi elfu saba. Yaani oche mwane kondama kemunto. Amakendo abo ogore siringi elfu saba? Eh bono nenche nero naroche. Lakini ekoroka nekwaba omoibi. Elfu saba nkai okorusia. Nero nachiete ekonda bono naki oroche iga yaani oroche tingokora kende nyore besa. Alafu Eh. totige ayio. Mm. Nekerogo eke rende? Ekerogo eke, ekerogo eke nagorete 17. 1700 gose 17 bob? Igo naki boigo nateba kemto nateba 17000 chinyene nduete iga echiane naende. Zangu chiane. Kwaba omoibi bono. Lakini bono tiga toratiga abwo. Okare yaani ekerogo tokenga amaroba. Aye nigo gwacha mwane kondama. Yaya gaki tari bobe omanyete abasani nogokonyana. Okare tu yaani ekero kere amaroba nkoe kogenda nogora nonye ere obe unique. Aye mwao kerogo nkero. Eh Aye toteba aye ekerogo nobwate ekerogo mwao. Yaya. Ase ndero goikaranseire ekerogo mwao ninse ogoikaransa Ekerogo kwanza obwate nonye na nimbwate. egetanda. Ekerogo Naki nimbwate. kwaiba korwa. Boyfriend eria yao riria yaimogete ekaenda kera egento onde kwagora egetanda. Boyfriend ki? Eh, Oria kwang'urete? Inche yaya inche nabo naigwa Bono aye toratiga iga abwo. Ecarpet rende baba. Eh omanyete, ninche omanyete ningosona ande, ninche nasonete. Gwasonete? Eh. Wa, bono rende, ah naye bono kwaba omokamba bono, bono kwe kwaroche obwekanie ekari eye na amakende aya. Bono gose rende ekorokwa matching, color matching rende enyomba yabwekana. Yabwekana. Eh. Gose naki Aye aye gwatagete. nogoshamba. Lakini inche omonto mwao mwao mboro tobwati carpet komanya gocha iga Nogoshamba. gocha orie ng'a ng'a ecarpet Yaya eka carpet. ecarpet yaya ecarpet ekogera abanto banya goterera bagunse. Bono batache nse, batware pneumonia bakwe. Mbora twancheti abanto nabo otagete abanto banya gokumbora. Aye bono noche gwachakire amachayo. Rende tinkogenderera kobera Eh, mwao omanyete iga. naye kwaimoka Bono korwa kora ki, mwao, kora komache ki eh. omonto omuya ekero omogeni achire nkomoa nonya na echae, ng'a Eh, echae. bono aye gwacha chinsa chimbe echae twakorire. Aya, erongori bono. Rongori baba inche mwane iga tindikorosia rongori. Ntabwati mwana okonywa rongori. Uwa amatoke bono. Amatoke iga ngusii, amatoke ng'ai nkorusia, amatoke mbwati mino? Ah mwa, nchoche mwana ochie kondama naende nkoe endagera yane orie, buna kwanza obutiarete iga ng'ai nkorusia endagera ngokoa kwanza inche ntige. Aya eturungi bono. Ah inche timbwati mache, mache asirete omanyete enyomba eye, korwa igoro. Yaani koba ora orabe omong'iti. Aki bong'iti borobwo timbwati kemunto mpiga timbwati. Atari amache are iga naende gokondi na amache. Estima omanyete yagenda bono tinkobwateri mache iga nkonywa. Ah lakini aye kwaba omong'iti. Lakini korwa kare abanto mbagokogambire nonya riria twarenge esukuru. Ah inche ntwasomete Abanto amo gaki. mbagokogambire. Kemunto aye bono omanyete gwatwarire amachanje tingokwana endagera mwane Bono iga. aba tiga Naende omanyete ndakoborie. onye gogocha gonchencha igo inche mwane togocha kabere. Tiga ndakoborie. Bono eye nere esimi ogotumia? Gaki eye nesimi ye egasi. Gaki gase gase gaki gase naigwete okomanya nkoigure esimi gaki. Chibato nirenga 1 2 3 4 5 6 6 1 2 3 Lakini- esimi ebwate chibato 18 Lakini lakini ekero ntiga esimi yaye nabo nkokorusia evillage lakini tinkorusia village ime ya tiga ndagotebi Ukichaachapu karatiga ukistaajabu ya musa utaona gaki lakini ne- yaani otware esimi buna eye ekeri Omaete gase naende omaete ng'a mimi nichi nakubwa esimi nimbwate neri ng'a narora ndatumie ase bono kobanywera embeo kowakunywa. Yaya tiga ndaye ndaye kwanza ndoche ore omong'iti Naki giakoreta bono gwachaga obochenji bwoka gwakorire Yaya bono tiga tiga ndaenda by the okoboke. way um, Esister yane omonene nkorwa are Australia, igo na airport ngochi nchi komorora. Inche omonto ache mwane onye kondama, inche tocha kabere. Hi guys, this is Kemunto. Akiwa say please. Hope mmewatch hiyo video zimewabamba. Subscribe to this channel, mhit hiyo notification button. Please please subscribe na msahau kuacha comment. Thank you.